Minggir, kutil Dayak. Repot amat enak ya. Gua mau laporan. Aduh, Non. Sekarang Yosi tahu goreng deh, Non. Ternyata Den Rahmat itu kejam, jahara, jahiliyah. Dia bener-bener pacaran, Non. Siapa nama perempuan itu? Nah itu, Non, yang Yosi sesali. Kok Yosi kagak tahu namanya sih ya? Emang lu gak tahu namanya? Nanya dong sini. Eh, arang bakar. Emang lu tahu? Gua dong yang tahu. Siapa namanya? Apa? Rahmat memboncengin wanita cantik. Betul, Meh. Abang sama Mas Karto melihatnya sendiri. Bahkan mereka nampak... Maaf, Meh. Nampaknya mesra kali. Gak Meh sangka. Orang yang selama ini Meh sayang, sampai sekarang Meh seperti ini. Ternyata pengecut. Ya, tapi... Ya, ada baiknya untuk sekedar membuktikan. Cobalah Mei selidiki dulu. Ya, mana tahu perempuan itu teman dekatnya atau mungkin saudaranya. Mungkin. Terus Bang, masalah Asia gimana? Asia. Sebenarnya Abang juga nggak mau percaya. Tapi kalau melihat macam itu ya rasanya benar juga. Abang sakit hati sekali melihatnya. Iya, Bang. Tapi mereka tuh nggak bisa kita salahin sepenuhnya. Ini semua gara-gara Papa. Iya, betul. Tapi kan mereka bisa bersabarlah sedikit. Binar, Papa pulang dulu ya. Iya, Pak. Lagian besok Bang Bonar kan harus kerja pagi-pagi. Iya, sayang. Mama pulang dulu ya. Iya, Ma. Nanti ngobrolnya diteruskan lagi. Ya, Minar. Ini Papa mau pulang dulu, eh. Papi kok jelas saya? Sudah. Saja kau. Sudah. Nanti nggak nyampur nggak hamil loh. Sudah, Kalian ini kok ribut terus. Ayo. Gimana sih? Ya sudahlah. Abang pulang dulu. Kok nggak naik dulu ke atas? Tidaklah, Bang. Sini saja. Ya sudahlah. Jaga diri baik-baik ya. Hati-hati, Bang. Bonar. Mana Minar? Masih di bawah tulang. Kenapa rupanya? Aku baru saja cerita kalau aku lihat Rahmat berboncengan sama perempuan. Betul kok, betul. Sudahlah, Bang. Beresnya itu. Iyalah, Bang. Biar nanti untung yang ngerayu lah. Cek kuate. Papi! Mami sudah bilang kalau Mami sedang bicara, jangan dipotong. Iya. Sudahlah. Ayo kita pulang saja. Bang, kasihan Mei. Aku temuin dia dulu ya. Sudahlah. Sudah kita pulang. Pokoknya Mei serahkan saja sama Ani, ya. Lucu kali ya, Da ini. Sudahlah, Da. Jangan khawatir kali. Ku bereskan itu. Iya. Jangankan Mener, untung aja beres dibuatnya sama Ani. Aja khawatir lah. Ayo. Yosef! Markim! Iya, Non! Sini, cepat! Dulu, Ya, halo. Tinggi ini. Ampun, ribet. Lama Ya lu gue sih jalan lu. Lu, lu juga kayak jangkrik aduan. Besok Ya. kalian cari tahu ke kampus saya apa benar Rahmat punya pacar lagi? Siap, Non. Siap, Non. Ini juga nih. Makanya hati-hati. Besok kalau ke kampus jangan pakai baju kayak gini. Pakai seragam yang benar. Mau Iya, pamer Non. puser apa? Oh, memalukan kamu. Tapi jangan dicolek-colek dong, mules nih. Puser kayak sumur. Ini juga main pukul-pukul emang gua papan puser gua. Ya udah, balik sana, balik. Siap, Non. Siap, Non. Balik undur-undur. Yuh, Balik. Tuh, tinggi. Aduh. Kenapa, Be? Dudung perhatiin, Seharian Babe ngelamun aja. Tumben. Malam ini Babe nggak ke rumah Elis. Jangan banyak bacot loh. Gua lagi pusing nih. Babe ditanya begitu aja marah. Mana lu nggak sayang lagi sama Nunung? Ya, Babe jahat. Baru begitu aja mewek lo. Diam. Memangnya Babe punya masalah apa? Gue sakit hati sama si Okim. Kenapa sakit hati? Mendang-mendang punya motor. Tiap hari goncengin si Lis aja. Apa nggak panas gue? Makanya Babe harus beli motor biar bisa jalan-jalan sama Elis. Nah, jadi ceritanya Babe cemburu nih. Lo cemburu nggak? Tahu jadi gue? Lo kan anak muda. Kenapa jadi mesti cemburu sama si Okim? Pengangguran kayak dia kagak bakalan si Lis mau. Dideketin aja badannya bau. Pokoknya Dudung nggak bakal cemburu sama Okim. Terus lo cemburu sama siapa? Sama Babe. Sama gue? Iya. Saingan paling berat kan cuman Babe. Udah Dalis. Mending lu kawin sama si Okim daripada sama aki-akinya udah tua bangka, udah bawa tanah, apalagi besi Dudung. Ya, dia kan gitu-gitu masih perjaka ting-ting. Ya juga sih Bang Oji. Nah. Iya, daripada lu ngurusin orang tua sama juga ngurus anak oroh. Ya. Repot lo bakalan. Iya, giginya udah kagak ada, tinggal isit doang. Malu diisep. Kayak lintah. Ya. Iya. Ini kayak rumput ini kok. Aduh. Bang Oji, Bang Oji tolongin apa ini? Aki-aki jatuh bukan tolongin, malah ketawa aja. Diapain deh? Minta tolong. Ntar dulu ya. Bangun sendiri. Tolongin gue, jangan ketawain aja lo, kampret lo. Aduh, Babe sih. Aduh, udah tahu masih belajar. Lagi. Jangan itu. Ya, Ki. Itu pakai pegang-pegang kaki segalanya. Aduh. Bantuin, Ki, bantuin. Jangan begitu dong, Li. Jangan lu. Apaan kalau begitu? Jangan megang kaki dong, lo. Usap-usap segala. Terus nyap. Lagian udah tahu aki-aki jatuh bantuin, ngomel aja. Biarin dia patah juga. Lagi bangga aja ini. Kong, malu sama umur, udah tua bertingkah. Mata lo soek, lo aja sirik. Sirik. Udah jangan pegang-pegang dah. Nggak usah diladenin, anggap aja anjing rehot. Ya udah pulang. Udah cepetan. Halo, pergi dulu ya. Malah sama orang tua lo. Udah Ji ya. Apa? Gue balik deh. Jangan ngurusin yang tua begitu. Ya, hati-hati ya. Ya. Diapain lo? Tadi dicium dong lo. Siapa yang nyium sih? Ah, tadi ngaku aja dah. Gue balik dulu ya. Ya. Dadah. Hati-hati ya. Ya, lu ngaku. Ya, ampun. Ya, dia jatuh. Ya. Ya. Kesian dah lu. Sebel dah. Aku ikut dengan ya ke toko. Iya, lu kagak salah tuh. Kenapa? Aku takut sendiri di rumah. Siang-siang begini takut. Iya. Setan tidak ada siang-siang, tidak gentayangan di sini. Iya, aku takut di rumah. Lagian sesekali bantu Pangana di toko nggak apa-apa kan? Ah, lu bantuin ke toko. Ah, lugi, Amsong punya lugi semua. Ah, kalau ada tukang bakso liwat, lu beli. Ada tukang semua liwat, lu beli. Ada tukang dagang begini jalannya, semua lu beli. Lugi, ngerti lu? Amsong punya, nanti gua punya dagangan ini. Ah, Baba begitu aja baritung. Baba so lupa, deng dukung semalam tuh ngomong Pak Baba. Mau, ngana pe harta habis tak jelas. Hah? Mau? Ah, sudah. Pakai ingat itu sekarang anak aku. Ah, cepat mau ikut aja lu. Siapa ngananya dia telepon tuh taksi, Bah? Jalan kaki. Jalan kaki di sana itu ada ojek. Kita naik ojek. Begitu. Panas, panas. Ini hidup mesti ngilit-ngilit. Kalau tidak ngilit-ngilit, lu tidak bisa tinggal di rumah besar begini. Ah, es kakar sekali dong tuh Babah. Coba, coba. Ya. Dua ya. Ya, ya. Bagi dua. Nah, itu ambil sini. Pusing, pusing aja lu. Main dah. Udah, cari makan aja deh. Hah? Yang bener nih. Cari makan kantin tutup. Ya, mana kek? Ya udah gue coba nomor satu. Siap. Mana sih ya? Perpustakaan. Ngapain? Makan bakso. Ya baca buku dong. Gimana sih? Boleh ikut nggak? Ngapain sih ikut-ikut? Gue lagi pengen sendiri nih. Ya udah deh, gue temenin. Terserah deh. Sik. Kita berhasil juga. Dong. Kita intip ini. Yuk. Siapa takut? Sederhana bener deh. Ih, nyari. Minggir kutil dayak. Repot amat enak ya. Gue mau laporan. Aduh, Non. Sekarang Yosi tahu goreng dan Non. Ternyata Den Rahmat itu kejam, jahara, jahiliyah. Dia bener-bener pacaran, Non. Siapa nama perempuan itu? Nah itu, Non, yang Yosi sesali. Kok Yosi kagak tahu namanya sih ya? Emang lu nggak tahu namanya? Nanya dong sini. Arang bakar. Emang lu tahu? Gua dong yang tahu. Siapa namanya? Namanya? Tor. Tartor. Siapa namanya? Tahu, Tartor. Maksud lu bibir lu jontor? Ih, lah, lu mah ngatain bibir gua. Dari dulu bibir gua jontor. Ya, maka apa dong? Tor. Norak lu ah. Nah, itu dia. Iya, itu. Apaan? Norton. Ya, ya. Apaan sih? Nora. Ah iya, tapi jangan pakai K-nya dong. Nggak pakai K. Nora alias Udi. Nora. Itu. Iya, Non. Namanya Nora alias Udi. Nah, iya, Non. Itu benar. Nggak salah. Kalian yakin namanya Nora? Yakin banget deh, Non. Nora bener, Non. Mungkin karena di Jakarta aja pakai Nora ya. Kalau di kampung tetap aja Udik itu Nora. Iya. Kenal ya, Non ya? Salah. Non. Gimana sih? Ini arang basan, Non, nabrak saya, Non. Aduh. Gua menolongin lu, Badut. Badut, lu kelakuannya kayak kodok kentung. Orang mau berhenti gak berani betulin? Alamak. Lain lu lah ya. Itu. Gua kan gua. Hei, Basim, Yosi, Rina. Iya, Non. Apa yang kalian buat di sini? Hah? Ini tante, Yosep nolong aku. Kak Yosep yang disalahin. Ini nih, kodok belentung yang jorokin Yosep. Gua menolongin Badut. Naik, atau kulipas kalian di sana. Ya. Ayo, naik. Ayo, kamu. Ayo, tante.